Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, bartirsaq mr-eu Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu sarkir laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Lormav deuvma 10 deuvzaq 9-anr heulof-aer aertaq-euq mae. Yeqsur-aq Sanqpaq mae laer nawq-eu khaqmae nae aerdov-awr, Miqyaer aqyawf-anr shir-euq garnae bi ghofdaef lar-euq mae laer nawq-eu nuima-euq lafkhoer jan nar-aq, nawr kakhof-eu jeq za taef-a laer aertaq-euq mae. Tiqghaq nav-aq, bartirsaq mr-awr nae taef-aer iqbax-anr nae buq-ir nya mae laq laer narhaq-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq yaerbof lafkhoer byacaevni aertaq-euq mae. Kakhof-eu jeq-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr nuima lafkhoer nae jan-awr nae, khaqmae nae ngaeqdov lef-eu garnae za-eu mae. Bartirsaq mr-eu-aq, aryaer huiq-eu lawkhawf, iqbax-anr nae maqbi buq-ir nya-a. Aerkhawf, Yeqsur-anr jan-eu sarkir pyeuf-eu taefmae. 1 Beqtuvluv deuvma 3 deuvzaq 21 lafkhoer hawnar-aq, bartirsaq mr-eu-aq, mawrdo-anr laef-eu jawvlaf ni ghae-eu jeq-anr tsiqshawr-eu gar aermawf-eu maqngeur-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq maeqshi zaqsiq nuisiq shawrlar-eu gar aermawf-eu mae. Heulof-aer aertaq-euq mae. Khoerlof-aer durni, nymq-mr aqdui bartirsaq mr-awr yabuq ir-euq ma. Bartirsaq mr-eu laer aer-eu-aq, mawrdo-anr laef-eu jawvlaf ni ghae-eu jeq-anr tsiqshawr-eu gar aermawf-eu maqngeur-a. Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq gar ghoe-awr, Miqyaer-euq maeqshi zaqsiq nuisiq shawrlar-euq gar aermawf-eu mae. 1 Beqtuvluv deuvma 3 deuvzaq 21. Aqdirmar iqbax tsiqshawr-eu-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq shiq-anr nae oe-eu mae. Bartirsaq mr-eu-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu garnae tsawrhaqzaq-eu maeqshi sarkir kamq-eu jeq pyeufmae. Sanqpaq Yeqsur shir-awr, bibaf panq-awr ghofdaef lar-euq gar sarkir kamq-eu jeq pyeufmae. Tsawrhaqzaq ircuf lafkhoer bartirsaq mr ngae, aqyawfmaf ircuf-anr nae davlar nar-aq, Yeqsur naeq-aer ghofdaef lar-euq gar aermawf-eu mae. Heu-aq, aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur shir-awr, bibaf panq-awr ghofdaef lar-euq gar jan-eu gar aermawf-eu mae. Ircuf lafkhoer bartirsaq mr-eu garnae kakhof-eu jeq maqza nya-a. Aerkhawf, maqdaef pov maqdaef par nar-aq, tsawrhaq tiq ghaq bartirsaq mr-awr nae Miqyaer-euq garma-anr nae byov-ir taq-euq tsawrhaq pyeufnya-eu mae. Kakhof-eu jeq za-eu-aq, Sanqpaq Yeqsur shir-awr, bibaf panq-awr ghofdaef lar-euq gar jan-eu mirnae za-eu mae laer, yaerbof-eu lafkhoer byacaevni aertaq-euq mae. Bartirsaq mr-eu-aq, jan-eu jeq khoer lafnyir pawnae bimawr lar-eu jeq pyeufmae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, poeqdui lawqdui dui-eu Sanqpaq Yeqsur-euq shiq pawnae ngamaf-anr kakhof-eu lafsawq bifnaeq laf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Ngamaf Sanqpaq Yeqsur shir-awr, bibaf panq-awr ghofdaef lar-euq gar jan-eu sarkir kamq ma. Ngamaf yawshaef khanqsaer sanrdui dui-eu yawtsaq yawdawr dawq heu-anr yawduq baw-awr nae yawdaef daef-eu ma. Ngamaf-eu daefzir-aq, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer tiqsiq tiqshaq taef-aer pyeuflar-euq gar sarkir kamq-eu ma. Ngamaf aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq mirnae ghaqler-euq lafkhoer canluf-eu ma. Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, aqdui bartirsaq mr-awr nae taef-aer kakhof-eu jeq maqza nya laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aerkhawf aqdui bartirsaq mr-eu-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu lafkhoer lafnyir paw mrdov lef-eu sarkir pyeuf-eu taefmae. Aerkhawf aqdui kakhof-eu jeq za-eu-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr nuima lafkhoer nae jan-awr khaqmae nae ngaeqdov lef-eu gar nae za-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui jan-eu lafkhoer Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu gar nae oe-eu mae. Teumirnae aqdui ircuf lafkhoer bartirsaq mr-eu-aq, aqdui Yeqsur naeq-aer shir-awr, Yeqsur naeq-aer bibaf panq-eu uqtaf, Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer ghofdaef lar-euq ma laer, tsawrhaq-euq maeqshi, mqtav ghaqkhaer-eu maeqshi, hawr-eu naef saqdaq-eu maeqshi, sarkir kamq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui-euq mawrdo-anr laef-eu jawflaf ni ghae-eu jeq-anr tsiqshawr-eu jeq maqngeur-a. Teumirnae kakhof-eu jeq-aq, nawr Yeqsur Kali-anr nuima lafkhoer nae jan-awr, khaqmae nae ngaeqdov lef-awr nae hageuf-eu gar nae oe-eu mae laer, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr ghaq heulof-aer bifnaeq mawf mir-a. Yawqghaq navluf-eu khoertav nuishar of-eu jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqhageuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.